Bonsoir à tous et bienvenue dans l'émission Mizik Kréol. Ce soir, j'ai la chance d'accueillir un groupe au complet. Bah oui, Zétinsèl, non, Étincelle Maloya, pour pas dire, écorcher le nom. Banna lé nombreux à vue sur le plateau, c'est incroyable, quoi. Ah oui. Alors, avant de commencer, je fais un petit coucou à tous les enfants qui nous regardent, parce qu'aujourd'hui, on est mercredi, donc les enfants sont devant la télé. Coucou les enfants. On va vous faire découvrir un petit coup un groupe maloya qui est vraiment super, qui nous vient du côté de Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne. Tout le monde vient de Sainte-Suzanne ? Sainte-Suzanne, Saint-Louis, Saint-André. D'accord. Ok, donc c'est un petit peu partout alors. Voilà. D'accord, ok. Alors, Étincelle Maloya, fé konbien de tan i égzis ? Bon, an fin de kont, i fé in bout tan ke Étincelle Maloya, bin, dési la rout, i éséy fé konèt in ti pé. Mé i fé vréman 8 an vréman ke, bin, 8 an ? Voilà, ke nou éséy mèt Étincelle Maloya an plas vréman. Alé rod dé troi ti podium par isi, par la, ouvèr lasosiasion, bin, konm di banna, mèt ali debout, an fèt, ouais. D'accord. Et en 8 ans, c'est toujours les mêmes musiciens qui sont restés ou il y a des partis, des reviens ? Bin, an fin de kont, bin, nou, bin, zistoman, banna, néna Emmanuel Gopal é avèk Luciano Gopal ke lé pa la. Mé voilà, la toujour rèsté konm mèm, an fin de kont, le mèm group, alor. Voilà, le mèm group, ant kouzin, voilà, ant frèr. D'accord, ok, je vois. Alors, lui, c'est ton frère. Voilà, c'est mon frère. Elle, c'est, ben, c'est la famille même, on va dire, c'est la famille, c'est Laïla. Laba, c'est mon cousin, Boulou. Laba, Anthony. Té la, c'est Loïc, Loïs. D'accord, cousin, frère. Voilà, laba, c'est cousin, les deux là, c'est cousin. D'accord, ok. Avec Luciano Gopal et Emmanuel. Nou troi, nou lé kouzin. D'accord. É apré, voilà, apré, sé lé kamarad, la fami. D'accord, ok. Ben, je vais me tourner un petit coup vers la choriste, parce que comme tu es toute seule comme femme aujourd'hui. Donc, ça, alors, ça va, ça se passe bien avec le groupe ? Ouais, ça va. Comment ça se fait que t'as atterri dans ce groupe comme ça, à part, mis à part que c'est ta famille, hein ? Au fait, i fé déza, alé, i fé déza 6 an d'amitié ke mi koné banna, au fait. D'accord. É mi té an tan ke fan, au fait, ouais, mi té suiv banna partou, au fait. Ah ouais ! Té suiv banna partou. Bin, apré, mi lavé zoué dé konsèr avèk zot, dé gran kabar o nivo avèk l'Indigo. É apré, bin, ma arété, é apré, bin, voilà, ma roni. É tu gagnes plus, c'est pas grave. Voilà. Mais c'est une belle histoire, en tout cas. Alors, l'autre côté, les deux garçons, là, lui, c'est ? Idriss. Vas-y, parle dans le micro, vas-y. Moi, c'est Idriss. Idriss et ? Anthony. Et vous, vous êtes comment ? Comment vous êtes atterri dans le groupe ? Bah, nou, avan, bin, dopi lontan, nou zoué sèrvis kabaré, bann trik konmsa. Donk, apré, la pèrsévéré. Mi té zoué dan plizièr group avan, mé navé dé troi group té pa sérié, dé troi sérié. Mé apré, mi di, té la, mèm le koté la kour, an plis, sa kamarad, bann frèr, tousala. D'accord. Mi di, bin, non, donc, du coup, là, t'as trouvé ton groupe, là. Voilà, la, nou lé anvoyé ansanm. Et toi ? Bin, nou, parèy mèm, sèrvis kabaré, dé troi ti lantrènman, parèy mèm. D'accord. Sainte-Suzanne aussi ? Moi, Saint-André. Saint-André, toi ? Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne, et toi, Saint-Louis. Saint-Louis. Ouais, c'est la plus loin. Elle est fan, hein, pour venir sur Saint-Louis, là-bas, de l'autre côté, hein. Saint-Louis. On va revenir par ici. Ah, où ? Ben, moi, Sainte-Suzanne même. Sainte-Suzanne. Sainte-Suzanne, oui. Et comment t'as atterri dans le groupe ? Ben, en fait, nou dé lé di sa kolèj avèk. D'accord. Voilà, é dopi avan, té shant, ben, avan, konm té mizisien, ben, voilà, nou la fé la konéksion. D'accord. Ah, et toi, l'autre côté, comment tu t'appelles ? Ah, moi, c'est Héloïse, moi, Héloïse. D'accord. On arrive dans le groupe par rapport aux deux gars là, à la main. L'entraînement, maman, l'entraînement. D'accord. Et lui, c'est ? C'est mon petit frère. Voilà, vas-y, vas-y, vas-y. Voilà. Toi, tu t'appelles ? Ah, moi, c'est Melkad. Ben, voilà, moi, c'est le frère de Jordan. Petit ou grand ? Le petit frère. D'accord, c'est pour ça que je... Et puis voilà, ben, depuis tout petit, il a toujours chanté, bann afèr konmsa, la kaz, é ben, apré, nou la komans mèt avèk, ansanm, nou tout, ant kouzin. Et comment la famille, quand je dis la famille, je parle maman, papa, hein, la famille, i voi azot, kan zot i, parce que quelque part, i repran le flambeau, vu que zot i fé kabar, apparemment, hein, comme on dit là. Ouais. Comment il se passe au niveau de la famille ? Ben, la fami i soutien, ben, la fami lé la, ben, i soutien anou. Ben, kan banna na le moiyin de, ben, vni oir anou, mèm si nou zoué, mèm pèt Saint-Leu, pèt dan tout lil, ben, banna, si banna i gingn, ben, banna i vien ankouraz anou. Mé doi pran in bis èk zot la, non ? Non ? Ben, la fami i soutien, la fami lé la. O kontrèr, nou remèrsi tout la fami, tout la fami, ben, tout le group, tout lé gars dan le group, remèrsi azot d'akonpagn anou, an fin de kont, osi. D'accord. Au niveau de la production, comment ça se passe ? Ben, la, o nivo de la prodiksion, ben, par rapor a Monsieur Rochelle, zistoman, mi remèrsi ali osi. Monsieur Rochelle ki pran Didier, le papa de Loïc. Nou la fé konésans avèk in mésyé i apèl Mustapha Abadi, nout prodiktèr. Donk, sa i fé ke, ben, li la ni voir anou, ben, li la vi ke nou la... Mustapha Abadi, sa me fait penser, c'est pas KDM Family. Voilà, KDM Family. Donk, sa i fé, ben, la, nou lé avèk KDM Family, Mustapha. Ah, ben, c'est bien ça. Voilà, tranquille. Mais avant, je crois qu'il y avait déjà un groupe dans Kaden Family. Je crois que c'était, comment ça s'appelle encore, avec le groupe Benjam, là ? Oui, sé Kalobadia. Kalobadia. Oui, ben, sé dedan mèm, mé lé dedan mèm, konm di banna. Ah, ben, c'est bien, ça, c'est bien. En plus, c'est une très bonne production, donc, ouais, vous pouvez que aller de l'avant, hein, en tout cas. Et donc, du coup, là, est-ce qu'on peut parler d'album, pas d'album ? Oui, ben là, justement, mois d'octobre, néna in ti album vien d'arivé, in bon album, en fait, avèk plizièr tit, 11 tit. Ben, la, nou la pou fé nout promotion, konm i di. É voilà, ben, nou lé trè kontan parske sé in album ke na lontan ke nou té atandé. Nou la travay dir, nou la bos dir, tout la mèt ansanm. Té sort 4 èr travay, 5 èr travay, direksion studio, épi sort 3 èr, 2 èr matin. Ben, an fèt, sété avèk la volonté lé gars osi, lé gars la arivé, ben, la mèt in moman de zot vi ladan, an fèt, ouais. Dakor. Sé pou sa, zordi, le group i apèl Étincelle Maloya, na dé troi moun, i oi ali an zéklèr, i oi ali an dofé. Ouais, sé pou sa mi di Zétinsèl, tu vois. Voilà, ben, ou lé pa le promié, mé normalman, Étincelle, sé Étincelle, sé in jeu de mots osi, Étincelle, Étincelle group. Dakor. Étincelle shoz, sé pa Étincelle Maloya an kréol. Ah, ben oui, effectivement, effectivement, effectivement. Sé pou sa ma apèl le group Étincelle Maloya, vu ke, voilà, nou la toujour mèt ansanm, nou la toujour été ansanm. Ben voilà, nou, voilà, lalbom lété la. É nou remèrsi osi Olivier, Olivier Arras, é tout lékip L'Indigo, ke la donn anou in gro koudmin sur sèt albom-la. É voilà, la mèt anou, la donn anou in koudmin pou alé de lavan vréman, an fèt, ouais. Il y a pas mal, je vois qu'il y a pas mal de personnes et de bonnes personnes qui vous entourent. Donc moi, je pense que vous pouvez que aller de l'avant. Essaye, et non, faut pas dire essayer, parce que y a, oh, pa kapab, lé mor san éséyé. Donc, voilà. Lé pa fasil vréman, hein, le monde de la musique, mé nou éséy mèt ansanm, konm di Boulou. Nou mèt le kont, lé zafèr lé la, ben, nou éséy mèt ansanm, nou tout ansanm, hein. D'accord. Moi, ce qui m'étonne là, ce soir, c'est que quand je vous regarde tous, sans juger, hein, vous êtes tous jeunes quand même pour faire du maloya. Parce que moi, quand on me parle du maloya, je vois, pardon, excusez-moi, hein, ça fait une grosse bêtise en disant ça, mais c'est pas grave, je vais prendre le risque. Quand on me parle de maloya, je suis toujours un gramoun, tu vois, par exemple, Daniel Waro, ah, blablabla. Donc, tu vois, je vois toujours, et là, vous êtes quand même assez jeune quand même. Vous avez à peu près quoi, dans la vingtaine, trentaine, on va dire ? Ouais, à peu près, voilà. Donc, voilà, donc c'est, comment ça se fait que des jeunes comme vous, vous êtes plus attirés par le maloya et non pas par autre chose comme le dancehall, le raga ? Non. Apré, nou lé jenn, nou ékout le dancehall, nou ékout, Zot i ékout kan mèm ? Nou ékout osi, ben, nou... Ah, sou dans alor. D'accord, ok. Voilà, ouais, nou lé jenn, nou aprési la mizik dé jenn osi, nou lé jenn, nou aprési dancehall, mèm le raga, tout, mèm séga, mèm tout sort de mizik, nou aprési, mé le maloya, sété in poin for vréman pou nou, par rapor, ben, la plipar isi la, ben, dopi tan jenn, nou zoué le maloya, an fin de kont, sé in trik dopi la fami, la rasine, an fin de kont. Ben, nou, ben, konm mi voi lé gars lavé le zafèr, ben, dopi tan pti, i tien bout le patrimoine, i tien bout le kiltir, ben voilà, sé sa, an fin de kont, la fé, i donn anou la fors é la foi ke nou lé jenn é nou gingn le maloya. Ben, c'est bien, franchement, c'est bien parce que ça prouve aussi quelque part que, ben, le maloya, il va pas mourir d'ici demain. Parce que vu que, ben, il y a encore des jeunes qui prend encore de cette racine pour avancer et mettre en avant le maloya, moi, en tout cas, je vous dis bravo parce que, bon, j'écoute le maloya, hein, je vais pas vous mentir là-dessus, hein, j'écoute le maloya, ouais, j'aime le maloya. D'ailleurs, je suis un peu fan de Cimandef, sans vous vexer, donc voilà, j'aime bien le Cimandef. Super. Et voilà, j'aime bien. Mais par contre, je me vois mal demain matin prendre un kayanm ou un rouleur pour en jouer parce que, ben, je sais pas le chanter. Mais je pense que ça, c'est un don dan le san, konm di kréol, hein. C'est un don dans le sang. Je veux pas chanter maloya, chante pas parce que, ouh, la pluie est tombée. En tout cas, voilà. En tout cas, bon, ben, avant d'aller plus loin, avant de faire de plus en plus connaissance avec tout le groupe, moi, ce que je vous propose, c'est de regarder un petit coup, un petit live ke zot la fé talèr la, dans les locaux de Télé Kréol. Ah, ok, super. Allez, c'est parti. Pour tout le bann ti marmay i rogard anou, pour toutes les personnes de la métropole, Dakar, Angleterre, États-Unis, Australie, même l'île Maurice, regard nout kiltir, koman lé bien anlèr. Sa la di maloya dé zépi. Sé di antann sa la zépi. Sa la di maloya dé zépi. Désann dan bann tèt la kouri. La koin dan boi, kouzé ali. Désann dan bann tèt, oh. Lé gran matin dan solèy, oh. Touzour batay, pou batay, pou gingn, so, so, so. on revient sur le plateau de Télé Kréol avec le groupe Étincelle, et pas Zétincelle, mais Étincelle Maloya. En tout cas, i fé plézir, mé sa tourn in ti pé vèr tout lé zot group. Out rol dan le group, sé koi ? Ben, korist, an fèt, shant, la dans, korégrafi. Ah, tu fais aussi de la danse ? Sé la sèl, mé la sèl fiy, donk, mi volontié, ouais. D'accord. Privilégié in ti pé, voilà. Ah, y a pas une autre choriste avec toi ? Non. Tu es toute seule ? Voilà. D'accord, ok. Et toi, c'est quoi ton rôle ? Kayanm, roulèr ? Plizièr, an fin de kont, é tou, in, shakinn, konm i di, shakinn i ékivalan in ti pé. Si ali i zoué roulèr la, pétèt amoin talèr i pé zoué. Ah, les instruments tournent entre vous, alors ? Oui, aussi, ouais. Ah, mais c'est bien ça. Moi, je croyais que chacun avait un truc. Non. C'est comme dans le séga, c'est que t'as un bassiste, un batteur. Non, mais en fait, quoi, les instruments tournent entre vous. Pareil pour les autres, alors. Moi, je vais pas faire le tour pour vous demander qu'est-ce que vous jouez, puisque vous jouez de tout, alors. Voilà. Et comment, c'est pareil, c'est comme le chant, ça arrive tout seul, vous connaissez déjà comment faire, ou bien il y a un apprentissage entre vous ? Non, ben, an fin de kont, ben, laprantisaz, konm nou lavé di, laprantisaz, sété nout lékol, té kabaré, té bann sèrvis kabaré, sa té nout lékol, nou la. Sé ladan ke, fransman, in, sé ladan ma vi ke, ben, nou la gingn in andirans, nou la gingn lantrènman. Lé vré, lavé lé zomaz pou lé zansèt, oui, mé an fin de kont, sa sété konm in lékol, té di kabaré. Ben la, nou sava pou gardé la, gardé kou, si mi fo mi gingn rès si roulèr 1 èr d'tan, mèm 30 minit, voilà, sété in trik konm, an fin de kont, nou, c'est vrai qu'à un moment donné, c'est épuisant, non, après, non, ben apré, voilà, sé d'apré le batèr de maloya, in, sé d'apré le batèr, le roulèr, ben, voilà, sété konmsa, an fèt, osi, ouais. D'accord, ok. Sété lékol, ben apré, kan nou la voulu vréman Étincelle, ben la, ma parti, konm i di, o sin zistoir, ma parti, ma ékri mon bann tèks, ma éséyé, ben, auteur, compositeur, interprète. Auteur, compositeur, mi té ariv lantrènman, ben, lé gars, sa lé bon, èske sa lé konmsa ? Ben, apré, lé gars i donn zot lavi, nou mèt in ti kalaz, sa i fé, nou aranz lé mizik konm nou gingn, konm i di. D'accord, ok. Voilà, koi. Je vois sur votre t-shirt, c'est écrit Kabay, Kabay, oui. Réunion Islande. Ça veut dire quoi exactement ? Ben, an fin de kont, Kabay, sé la mark d'in mésyé ki apèl Thierry Villandin, zistoman, nou big up osi, nou big up mésyé Thierry Villandin. Ben, ke, an fin de kont, ben, li donn anou in ti koudmin, si, ben voilà, pou bann zartis, si sponsoriz anou, konm i di, ouais, si nou na bezoin in ti nafèr, ben, li lé la, an fin de kont, in. D'accord, c'est une personne qui vous soutient, une entreprise qui est là. Voilà, li soutien anou, é ali osi, li lé dan la kiltir. Li fé in pé le mèm konba ke nou, mé ali, sé plis la kiltir, plis promouvoir, li amenn lé bann group an Frans, fé dé tourné é tou, voilà. É nou remèrsi ali, an fèt, mésyé Thierry. D'accord. Si je te dis Sa in zistoir, tu me dis quoi ? Oh là là, Sa in zistoir, ben sa sé le tube ke mi ékout an se moman, an fèt. Oh, là, tu sens un petit peu le sang malbar, il monte là. Non, mais vas-y, décris-moi, c'est quoi ? Non, non, mi di la vérité, sé le tube ke mi ékout an se moman, mé sé la shanson du group, an fin de kont, D'accord, c'est une chanson et tout le monde est dans le groupe. I rakont, voilà, i rakont, é, ben, le tèm, sété i rakont lé zistoir, koman nou la été kréé, ousa nou antrèn, ben, zistoman, dan le klip, i mont ousa nou antrèn. Ben voilà, sé in trik ki lé vréman tradisionèl, nou la voulu fé pasé, fé montré, konm ou di, la zénès, i zoué le maloya. Ben, nou la voulu fé in miz an sèn, vréman, donn in kalb anou. Le plas ousa nou antrèn, sé dan in vié ti kuizine an tol. Donk, sa i fé ke, voilà, nou lavé fé montré le pèp ousa nou antrèn. Voilà, sé in trik ki, Non, mais moi, j'aime bien les cuisines en bois. Ce que j'adore aussi, c'est quand la fumée pique les yeux, là. Ouais, je kiffe ça. Hein, Pépé, mon défunt Pépé que j'aime énormément, qui me manque énormément. Je me rappelle qu'avant, chez nous, enfin, chez nous, chez lui, il y avait une petite cuisine en bois. Et sans ça, il pouvait pas vivre. Li, i fé absolument son ti kabine, son ti kaz an tol, là. Je te jure, hein, quatre feuilles tôle comme ça, là, avec son petit truc, deux petits barres de fer, un petit pied à chaque côté. Ouais, ouais. Voilà. Et après, je me rappelle encore, on avait des grosses bacs de Mauvilac. Bon, bref, je dis le nom, c'est pas grave, hein. Et là-dedans, ils mettaient de l'eau à bouillir avec de, comment ça s'appelle, les racines, là ? Patat, maniok, tout ça, là. Patat, maniok, té mèt sa ladan. Konba, tout ça, là. Mon Dieu Seigneur, je me rappelle encore là. Les souvenirs remontent en tout cas. Bon, pour mieux connaître un petit peu le groupe Étincelle, j'invite tout le monde à regarder le clip maintenant de Sa in zistoir du groupe Étincelle Maloya. Sa na fé fé, in lanvi zoué, kan nou troulé mèt déor, pa nou kayan mèt déor. La sa komans bouzé, bouzé, sa komans viré, viré, sa komans bouzé, bouzé, sa komans viré, viré. La sa komans bouzé, bouzé, sa komans viré, viré, sa komans bouzé, bouzé. La sa komans viré, viré, sa komans bouzé, bouzé, sa komans viré, viré, sa komans bouzé, bouzé. La sa komans viré, viré. Sa in zistoir komansé dan tan nou té kas pilé kui. Dan kayé toultan, wi, nou té ékri. Tout sak navé pou di, nou té éksprim. Nout véki, nout pasé, pasé bandé. Dan kalité santié la, nou la marsé. Nou la rodé in limièr pou ékléré. Zordi la limièr, li lé la. La donn lo gou. group Étincelle pou ékléré. Sa bann zanfan anvoyé par Bondié. Oui, in flanbo bien, bien, bien ékléré. Oui, in flanbo ékléré. Oui, in flanbo bien, bien, bien ékléré. Sa na fé fé, in lanvi zoué. Tram nout roulé mèt déor, tram nout kayan mèt déor. La sa komans bouzé, bouzé. Sa komans viré, viré. Sa komans bouzé, bouzé. Sa komans viré, viré. La sa komans bouzé, bouzé. Sa komans viré, viré. Sa komans bouzé, bouzé. La sa komans viré, viré. Sa komans bouzé, bouzé. Sa komans viré, viré. Sa komans bouzé, bouzé. La sa komans viré, viré. Sa na fé fé, in lanvi zoué. Tram nout roulé mèt déor, tram nout kayan mèt déor. Sa mèm son gayar. Sa mèm son gayar. Sa mèm son gayar. Oh, sa mèm son gayar. Sa mèm son gayar. Sa mèm son gayar. Oh, sa mèm son gayar. Sa mèm son gayar. Sa mèm son gayar. Sa mèm son gayar. Sa na fé fé, in lanvi zoué. Tram nout roulé mèt déor, tram nout kayan mèt déor. La sa komans bouzé, bouzé. Sa komans viré, viré. Sa komans bouzé, bouzé. Sa komans viré, viré. La sa komans bouzé, bouzé. Sa komans viré, viré. Sa komans bouzé, bouzé. La sa komans viré, viré. Sa komans bouzé, bouzé. Sa komans viré, viré. Sa komans bouzé, bouzé. La sa komans viré, viré. Sa komans bouzé, bouzé. Sa komans viré, viré. Sa komans bouzé, bouzé. La sa komans viré, viré. Sa mèm son gayar. Sa mèm son gayar. Sa mèm son gayar. Oh, sa mèm son gayar. Sa mèm son gayar. Sa mèm son gayar. Oh, sa mèm son gayar. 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 Oh, sa mèm son gayar. Eh ben oui, une belle histoire en tout cas qui commence depuis la poussière et ben, elle est encore aujourd'hui encore là en tout cas. Elle est pas là pour aller encore, mais elle est toujours présente en tout cas. Je vais passer à l'autre côté là-bas avec le monsieur. Oui. Comment tu t'appelles encore ? Je m'appelle plus. Loïc. Loïc. Loïc, je te pose une question. Oui. C'est quoi le pire souvenir que tu as sur une scène ? Pire souvenir. Sa té o débu, ben, nou la zoué in ti sèn dan Léo, dira pa le plas. Ben, t'avé dé, in pèrsone kanmèm, mé nou la zoué kanmèm, mé té... Oh. Voilà. Ou koné, tan nou na in moun la, vo mié donn pa kanmèm. Voilà, voilà, ah oui. Et toi, ton pire souvenir ? Ah, moin, mi rapèl pire souvenir, moin. Tout lé bon pou moin, mi vé zafèr an pozitif mèm. Ah, c'est une belle mentalité. Oui. Leader. Té, ben, le mové souvenir, sé sak Loïc la di la, é nou la parti podium, ben, fé koi, ben, apré, sété le débu osi, hein, sété in 20 désanm an plis, sété in 20 désanm, nou té koné pa, la di anou vien zoué in podium. É, ben, lavé pa tro de jan. É lavé pa in mikro, lavé pa in afèr, rien, anlèr le podium. Non. Oui, ben, lavé pa rien anlèr le podium. Mé voilà, mé... Té mank zis la pli pou tapé, pou tonbé, pardon. Nou la grèné kanmèm, é voilà. D'accord. Toi ? Ben, parèy. Bon. Mé krok la bien mark banna sa. Bon, èske i vo la pèn ke vien par isi ? Ah, moin osi, moin. Ah, osi parèy ? Ah, de l'ot koté. Ah, moin, sé ke, par égzanp, si ou la fé in kanar anlèr, hein. É la, sé sir ke... La, sé pa an sivé, la, li vol, li, la. Ah, ouais, ouais. Non, moin, mi néna, moin, parske néna in zour, nou la pa zoué, mi dira pa la plas. Alor, nou lé si podium, mi shant, mi shant, mi shant, té, mi réaliz ke mon mikro, i marsh pa, i antann pa moin. Jordan i fé signal amoin, ben, mont, ben, mi mont, mé i antann pa moin mèm. D'accord. Mi fé signal o réji. Ah ouais, ben, ma shant in konsèr san mikro. Non. Ben, à la fin, tu dois avoir le corde vocale abîmée, quoi. Ah, ben, ouais. Et toi, à l'autre côté, là, ton pire souvenir ? Mé moin, parèy. Franchement, dans les groupes maloya, c'est ça que j'aime. C'est que quand ils vivent quelque chose de mauvais, ils le vivent tous en même temps. Ouais. Par contre, néna in pé i manz sivé kanar é lot i pran sivé laké. Ouais. En tout cas, merci beaucoup d'être venu. J'espère vous voir, ben, le 20 décembre, parce que je pense que le 20 décembre doit beaucoup, beaucoup tourner. Oui. Les prochaines dates pour vous, c'est quoi, là ? Ben, la proshèn dat pou nou, ben, normalman, la, i ariv de vandredi 8 juin, nou zoué a Piton Saint-Leu. Zot la zoué a Piton Saint-Leu, voilà. Voilà, nou la zoué a Piton Saint-Leu. É donk, sa sé fé, nou la fé in showcase La pété o Sin-Lé laba é lanbians té sho. Ok, super. Voilà. Mi èspèr i abit sa bientôt. Oui, nou abit sa bientôt. Bon, an tou ka, le mésaz lé pasé. Zot la shoizi zot provèrb ou pa ? Té, mon provèrb, sété konm in tomat dan in pilon. Pourquoi tout le temps, quand j'invite un groupe de maloya, on me dit ça ? Comme un pot tomate dans quoi ? Rapèl pu. Konm in po tomat dan in pilon. Dan in pilon. Tiens, mais moi, j'ai jamais eu de pot de tomate dans un pilon, moi. Franchement, j'ai beau chercher qu'est-ce que ça veut dire. Ben oui, je branche et bzzz, c'est fini, quoi. Même le piment, je bzzz, l'ail, tout, bzzz, ouais. Non, mais en fait, quoi, tu sais, le temps moderne, on interdit le pilon dans l'immeuble, donc c'est un peu compliqué. Ah ouais, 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 ouais. En tout cas, merci beaucoup. Nou artrouv. Et avant de partir, koman nou fé pou avoir azot an prestasion ? Ben, pou avoir anou an prestasion, ben, nou nora niméro de téléfone, nou nora le 16 65 72. Ouais. É osi, nou nora osi Facebook, Étincelle Maloya, mèm email osi. Alors, répète amoin in ti kou le numéro de téléphone. Le numéro de téléphone, c'est 06 92 16 62 64 72, 16 64 72. 65. Oh là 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 là. Oh là là. Oh là là là, ça nage déjà là. 16 65 72, sé li. É apré, néna Étincelle Maloya, Facebook, é la paz Étincelle Maloya osi. Alors, plus simple, allez liker la page. Ça va être clair. Voilà. Konm la, tout demoun lé sa osi, konm la, tout, sé Facebook é paz, voilà. Ça marche. Merci beaucoup d'être venus. Vous tous, faites des bisous à vos familles et puis, ben, continuez de mettre le maloya en l'air, en tout cas, parce que ça fait plaisir de savoir qu'il y a encore des jeunes qui honorent la culture, ben, c'est un peu malgache, réunionnais, quoi. Donc, voilà. Donc, ils mettent toujours, voilà, exactement, les ancêtres sont toujours représentés. Et on va partir tout de suite avec la nouveauté de Michael. Oh na. Toultan le mèm vi, mi oi ke na bonpé, lé gars i avans pi, eh, eh. Du lundi au lundi, i vien pou gété é jalouz le linz pi, eh, eh. Moin mi lé pa dan sèt optik la, mi aprési la vibe é mi kritik pa, eh. Mi viv mon life à fond, avèk lé brèda, oui, à fond. Yeah, yeah, yeah. Ce soir, on est les best des best. Tu connais. Avec ou sans Mercedes. Laisse nous bless, ouais. Follow, follow me jusqu'à Miami. Ce soir, on est les best des best. Avec ou sans Mercedes. Oui, laisse nous bless. Follow, follow me, yeah, bouge ça pour les amis. Bouge ça pour les amis, et bouge ça pour nous. Bouge ça pour les amis, et bouge ça pour nous. Bouge ça pour les amis, et bouge ça pour nous. Bouge ça pour les amis, et bouge ça pour nous. Fé pèd le somèy d'in réunion. Kapasité pou fé bouge kafé, oui, nou néna. De koi fé mont lèspri, oui, nou néna. Tout kalité top modèl, comme Madonna. Ouais, nana. Toujours paré pou fé bouzé lé mien, ouais. Ouais, nana. Lé koinsé non pa aksé, tu le sais bien. Walova. Tu love, c'est tout ce qu'on a besoin. Walova. Bardé Michael, faites monter le décibel. Ce soir, on est les best des best. Avec ou sans Mercedes. Oui, laisse nous bless. Follow, follow me jusqu'à Miami. Ce soir, on est les best des best. Avec ou sans Mercedes. Laisse nous bless, ouais. Follow, follow me, bouge ça pour les amis. Yeah, best des best, oh. Bouge ça pour les amis et bouge ça pour nous. Bouge ça pour les amis et bouge ça pour nous. Bouge ça pour les amis et bouge ça pour nous. Bouge ça pour les amis et bouge ça pour nous. Le son i donn aou la pèsh. Alé défoul aou dépèsh. Oubli tous ces soucis de dèsh. Gard out kopine, mi li wine déja. Eh, mi wa kou lanvi dan balé. Défoulé, lès aou alé. Oh, yeah. Isi nou bam bam, fé bouzé lé tom-tom. Wow, wow. Ce soir, on est les best des best. Avec ou sans Mercedes. Ouais, bah, laisse nous bless, ouais. Follow, follow me jusqu'à Miami. Ce soir, on est les best des best. Avec ou sans Mercedes, ouais. Laisse nous bless. Follow, follow me et bouge ça pour les amis. Oh, yeah, yeah. Montre que tu peux bouger. Move ballon. mézami, é bouz sa pou nou. Je vous fais de gros, gros, gros bisous, tout le monde. Likez la page Musique Créole. Un petit coucou à Lalène et François avec qui on bosse super bien. Je vous fais de gros bisous, nou artrouv. Bisous, bye bye.